מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע אכט שורות דף פ"ז עמוד ב'. תני רב חייא, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק אלקים הבין דרכה והוא ידע את מקומה? לאמיר דרש'ן דעם פסוק. זאגט רב חייא אזוי, יודע הקדוש ברוך הוא את ישראל, דער אייבערשטער קען זיין פאלק כלל ישראל, שאינן יכולין לקבל גזירת אכזריות אדום, ער ווייסט אז דער אייבערשטער וואלט אונז אריינגעשיקט צו גלות אדום, וואלטן כלל ישראל צעפאלן, כלל ישראל וואלט נישט געקענט אננעמען זייער שווערע גזירות וואס וואלטן געלייגט אויף כלל ישראל, זיי וואלטן געזאגט אז אידן זאלן זיך שמד'ן, זאל פארגעסן פון די תורה, פארגעסן פון מצוות, פארגעסן פון מעשים טובים, אפלאזן אידישקייט. איז דער אייבערשטער האט אונז געקענט און ער ווייסט דאס איז א זאך וואס כלל ישראל קען נישט ביישטיין. לפיכך הגלה אותם לבבל, פאר דעם האט אונז געשיקט צו בבל, ס'איז דאך אין גלות, אבער זיי קענען באשטיין, לערן ווייטער, טו מצוות, טו מעשים טובים, אבער אין גלות צווישן די גוים דאס זעמיר יא. ואמר רבי אלעזר, רבי אלעזר געבט א אנדערע טעם און ער זאגט לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבבל, אלא מפני שעמוקה כשאול, ס'איז א טיפע פלאץ, טיפע פלאץ אזוי ווי שאול, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מיד שאול אפדם ממות אגאלם. פשוט פשט מיינט עס, דער אייבערשטער זאגט, אפילו ביסט אין די טיפסטע מדריגה, ביסט אין די בלאטע, האב נישט קיין מורא, איך וועל דיך ארויסנעמען פון דארטן. איז זאגט ער אז דער אייבערשטער האט אונז אריינגעשיקט צו שאול, צו א טיפע פלאץ ווי בבל, און פון דארטן וועט ער אונז ארויסשלעפן און צוריק אריינברענגען צו ארץ ישראל. רבי חנינא אמר, רבי חנינא געבט א צווייטן סיבה און ער זאגט מפני שקרוב לשונם ללשון תורה, דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז די תורה זאל ווערן פארגעסן, וואלט אונז געשיקט צו א צווייטע פלאץ וואו די גאנצע שפראך, די גאנצע רעדן איז אינגאנצן אנדערשט, וואלט געווען אסאך שווערער צו לערנען, האט אונז געשיקט צו בבל, א פלאץ וואס איז זייער ענליך צו לשון הקודש, די שפראך זענען זייער ענליך, דורך דעם וועט די תורה נישט ווערן פארגעסן. רבי יוחנן אמר, מפני ששיגרן לבית אמן, דער אייבערשטער האט אונז צוריק אהיים געשיקט צו די מאמע שטוב, דאס הייסט, דער אייבערשטער האט אונז גענומען פון בבל, אברהם אבינו געבוירן, נישט געבוירן צו ער איז אויפגעוואקסן אין אור כשדים, און פון דארטן איז דאך א פלאץ אין בבל, האט ער אונז ארויסגענומען און אריינגעברענגט צו ארץ ישראל, יעצט האט אונז געדארפט שיקן אין גלות, האט אונז צוריק געשיקט, גיי צוריק פון וואו דו ביסט געקומען. משל לאדם שכעס על אשתו, א משל צו א מאן האט זיך אויפגערעגט אויף זיין פרוי, להיכן משגרה, צו וואו זאל ער זי פארשיקן, האט דאך רחמנות אויף זי, זיי האבן דאך געוואוינט צוזאמען, זיי דארפן מסדר זיין זייער שלום בית, אבער פאר דערווייל צו וואו פארשיק איך דיך? לבית אמה, גיי אהיים צו די מאמע שטוב, וועסט מסדר זיין. דאס הייסט נאך אלץ איך האב א שטיקל רחמנות אויף דיך, איך וויל ס'זאל דיר זיין גוט, וואו גיי גייסט פון וואו דו ביסט געקומען. זאגט די גמרא והיינו דרבי אלכסנדרי, דאס שטימט זייער גוט מיט רבי אלכסנדרי דאמר שלשה חזרו למטתן, דריי זענען צוריק געגאנגען צו זייער מקור, אלו הן דאס זענען זיי ישראל, כלל ישראל, כסף מצרים, די געלט פון מצרים וואס מען האט געבארגט ווען מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, וכתב לוחות, די אותיות פון די לוחות, און ער איז מסביר אזוי, ישראל הא דאמרן, כלל ישראל, אזוי ווי מען האט יעצט געזאגט, מען איז געקומען פון בבל, און דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען און צוריק אריינגעשיקט צו בבל, מען איז צוריק געגאנגען צו די מקור. כסף מצרים, דכתיב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויהי בשנה החמישית למלך רחבעם, עלה ששק מלך מצרים על ירושלים, וגומר, אזוי ווי ס'שטייט דארטן, אז ער האט צוגענומען די גאנצע גאלד, די גאנצע זילבער פון ירושלים, זעט מען דארטן, כלל ישראל האט גענומען טאקע, מען איז געגאנגען פון צו די מצרים, מען האט געבארגט זייערע זאכן, און יעצט איז געווען די צייט מען האט געדארפט צוריק געבן, סאו איז ווייטער איז איינע פון די זאכן וואס איז צוריק געגאנגען צו זייער מקור. כתב הלוחות, דכתיב ואשמרם לעיניכם, אויף דעם האט מען געלערנט תנא לוחות נשברו, די לוחות זיי האבן זיך צובראכן, אבער והאותיות פורחות די אותיות זענען צוריק ארויף געפלויגן אין הימל, איז האבן דא דריי זאכן וואס זענען צוריק ארויף געגאנגען צו זייער מקור. עולא אמר, עולא געבט א צווייטן טעם און ער זאגט כדי שיאכלו תמרים ויעסקו בתורה, דער אייבערשטער האט געטון א חסד מיט אונז, ער האט געוואוסט מען דארף גיין אין גלות, איז וואו פארשיקט ער אונז? שיקט אונז צו בבל, ווייל דארטן איז געווען אסאך תמרים, אסאך דעיטס, ויעסקו בתורה, זיי האבן געוואוסט אז דער אייבערשטער האט געוואלט זאלסט ווייטער עוסק זיין בתורה, איז וויל איך דיר שיקן אויף א פלאץ וואו ס'איז דא פרנסה, א פלאץ וואו דו קענסט ביליג עסן, א זאך וואס איז געשמאק, ס'איז גוט, איז וועל איך דיר געבן א וועל איך דיר שיקן צו א פלאץ וואס איז דא פול מיט תמרים, און אזוי ויעסקו בתורה קענסטו ווייטער עוסק זיין בתורה. דערציילט די גמרא, עולא איקלע לפומבדיתא, עולא איז אנגעגאנגען צו פומבדיתא, קריבו ליה תרינא דתמרי, האט מען אים געברענגט א גאנצע באסקעט פול מיט תמרים. אמר להו האט ער געפרעגט פאר די מענטשן, כמה כי הני בזוזא, אז איך געב דיך איין זוז, וויפיל פון דעם באקום איך? וויפיל אזעלכע באסקעטס קען איך באקומען? אמרי ליה האבן די מענטשן אים געזאגט, תלתא בזוזא, פאר איין זוז באקומסטו דריי באסקעטס. אמר האט ער געזאגט, מלא צנא דדובשא בזוזא, איין, כ'באקום פאר איין זוז באקום איך א גאנצע באסקעט פון האניג, ובבלאי לא עסקי באורייתא, עס האט אזוי סאך לייכט מיט פרנסה, יעדער האט דא וואס צו עסן, ס'איז דא תמרים, ס'איז געשמאק, ס'איז גוט, ס'איז זיס, און עטס לערנטס נישט? איך האב נישט געמיינט אז עטס לערנטס נישט, נאר עטס ביסט נישט ממש עוסק בתורה, דו מוטשעסט זיך נישט אויף תורה, האסט נאך א פראבלעם מיט פרנסה, האסט אנדערע דאגות, דער אייבערשטער שיקט דיך אין גלות, און ווי לייגט ער דיך? אין בבל, א פלאץ וואו דו האסט צו עסן, האסט תמרים, ס'איז אזוי ביליג, ס'איז א גוטע זאך, און דו ביסט דיך נישט עוסק בתורה, דו שטרענגסט זיך נישט אן עקסטער אויף דעם. בליליא ציערו, ביינאכט האט ער געגעסן צופיל, און שפעטער האט ער געהאט זיינע פראבלעם, ער האט געהאט שלשול. אמר האט ער געזאגט, מלא צנא סמא דמיתא בזוזא בבבל. יעצט פארשטיי איך שוין, דא אין בבל, פאר איין זוז, באקומסטו א סם המוות, באקומסט א זאך וואס נישט גוט פאר די מענטש, ס'איז אפשר געשמאק איינס צוויי דו עסט אביסל, אבער עסן צופיל, פארשטיי איך זייער גוט, דאס איז נישט קיין עסן, דאס איז נישט קיין געשמאקע זאך וואס מ'קען עסן און לעבן אויף דעם. און פארקערט די בבלאי עסקי באורייתא, פארקערט די בבלאים, אזוי שפעציעל זענען זיי, אפילו זיי מוזן זיך מוטשען פאר פרנסה, יא טאקע תמרים האבן זיי אסאך, אבער קיין געשמאקע זאך איז דאס נישט, נישט א זאך וואס מען קען לעבן אויף דעם, און פארקערט, דאס איז וואס זיי האבן, און דאס עסן זיי למעשה ווייל דאס איז א ביליגע זאך, און זיי האבן צער דערפון, און נאך אלץ זענען זיי זיך עוסק בתורה, זיי געבן זיך אוועק פארן אייבערשטן, ווי מורא'דיג און ווי געוואלדיג ס'איז די בבלאים. ואמר רבי אלעזר, מאי דכתיב והלכו עמים רבים, און לעתיד לבוא, וועלן גיין אסאך פעלקער ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, לאמיר ארויפגיין צו הר השם, אל בית אלוקי יעקב. עס טייטשט אזוי, אלוקי יעקב, ולא אלוקי אברהם ויצחק, זיי גייען עס אנרופן בית המקדש, מען גייט קומען צו הר הבית, און מען וועט עס זאגן, דאס איז בית אלוקי יעקב? וואס איז מיט אברהם? וואס איז מיט יצחק? זאגט ער אזוי, אלא לא כאברהם שכתב בו הר, אברהם האט עס אנגערופן הר, שנאמר, אשר יאמר היום בהר השם יראה, אברהם אבינו ווען ער גערעדט פון די בארג האט ער גערעדט הר, הר איז א שווערע פלאץ מען קען נישט איינפלאנצן דארטן, ס'קומט גארנישט ארויס דארטן, איז אברהם האט עס גערופן הר. ולא כיצחק שכתב בו שדה, שנאמר ויצא יצחק לשוח בשדה. יצחק האט שוין פארשטאנען אביסל גרעסער די גדלות דערפון, האט עס אבער אנגערופן שדה, ס'איז טאקע א פלאץ וואס קען ארויסקומען דערפון, אבער ס'איז נישט קיין פערמענענט, ס'איז א שדה, ס'וואקסט, ס'קומט, ס'גייט. נאר וואס אלא כיעקב שקראו בית, אז מ'גייט עס רופן על שם יעקב וואס ער האט אנגערופן די בית המקדש בית, שנאמר ויקרא שם המקום ההוא בית קל, האט ער פארשטאנען בית איז א פערמענענט זאך, ס'גייט זיין די בית השלישי וואס דאס גייט בלייבן לעולמי עד, און דאס וואס די גוים וועלן זאגן לאמיר ארויפגיין אל בית אלוקי יעקב. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן גדול קיבוץ גליות, ס'וועט זיין אזוי גרויס די טאג וואס דער אייבערשטער וועט אונז צוזאמנעמען פון גלות, כיום שנבראו בו שמים וארץ, אזוי ווי די טאג וואס דער אייבערשטער האט באשאפן שמים וארץ, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, כלל ישראל וועט קומען צוזאמען, ושמו להם ראש אחד, ועלו מן הארץ, כי גדול יום יזרעאל. וכתיב, און ס'שטייט נאך א פסוק אין בראשית, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, איז דער רשב"א מסביר אזוי, יום אחד, פון מ'האט פון מ'האט געמאכט די בריאת העולם, איז געווען די אייבערשטער טאג געמאכט, איז געווען די ערשטן טאג וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, האט געמאכט אלע זאכן, זון, די לבנה, אלעס איז באשאפן געווארן יום אחד. נאר וואס, האט עס נישט אוועקגעשטעלט אויפן ריכטיגן פלאץ. איז פאר דעם רופט מען עס אן יום אחד אלס חשיבות, דאס איז געווען די טאג וואס אלעס איז געווארן באשאפן, שפעטער איז אלעס אוועקגעשטעלט געווארן דורך די זיבן טעג, זעקס טעג, האט דער אייבערשטער אלעס אוועקגעשטעלט אויפן ריכטיגע פלאץ. איז פאר דעם רופט מען עס יום אחד, נישט יום ראשון, באמת וואלט געדארפט שטיין יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, וואלט די ערשטע טאג אויך געדארפט זיין יום ראשון. וואס שטייט יום אחד? ווייל די ערשטע טאג געווען א גאר א שפעציעלן טאג, פאר דעם רופט מען עס אן אחד. דאס איז די זעלבע זאך וואס שטייט אין אנדערע פסוק ונקבצו בני יהודה ובני ישראל, און שטייט אין יענעם פסוק שטייט דארטן ושמו להם ראש אחד, זעה איך אז דער טאג וואס דער אייבערשטער וועט אונז ארויסנעמען פון גלות, דער טאג וואס דער אייבערשטער וועט אונז צוזאמברענגען, עס זיין אזוי גרויס ווי דער ערשטער טאג פון דער בריאה, וואס דעמאלס איז געווען ווען דער אייבערשטער האט אלעס באשאפן. גייען מיר יעצט צוריק צו אונזער משנה, געשטאנען די משנה אזוי, יתום ששחטו עליו אפוטרופסין, מ'האט געהאט א יתום, זיין טאטע איז אים געשטארבן, איז בית דין האט ממנה געווען צוויי אפוטרופסים, ראובן מיט שמעון, זיי זענען ממונה, זיי דארפן אכטונג געבן אויף דעם יתום, געשטאנען די משנה, אז ער קען מחליט זיין מיט וועם ער וויל עסן זיין קרבן פסח. ראובן איז געגאנגען שעכטן א קרבן פסח פאר אים, שמעון איז געגאנגען שעכטן א קרבן פסח פאר אים, קען דער קינד קומען ביי די סדר נאכט און מחליט זיין איך וויל עסן מיט ראובן, ניין איך וויל עסן מיט שמעון, ער קען מחליט זיין וואס ער וויל טון. אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה שמע מינה יש ברירה, לכאורה אז דער קינד קען מחליט זיין ביי די סדר איך וויל גיין מיט ראובן, איך וויל גיין מיט שמעון, פשט איז איך זאג ברירה, אז הוברר הדבר למפרע, בשעת ווען מ'האט געמאכט די שחיטה האט מען באמת אינזין געהאט דעם יתום אויכעט, איז פארדעם קען ער יעצט מחליט זיין בשעת'ן סדר. פרעגט די גמרא איז דאס טאקע אמת? זעה איך פון דא אז יש ברירה. אמר רב זירא זאגט רב זירא ניין, שה לבית מכל מקום. זאגט ער ניין, די די מקור דא, דו ווייסט פארוואס די קינד, די יתום קען ווערן מיטגעציילט מיט ראובן און מיט שמעון? ווייל די תורה זאגט אונז שה לבית. וואס שה לבית קומט אונז אויסצולערנען איז, אז א טאטע ווען ער מאכט זיין קרבן פסח, זיין בית, זיינע קינדער, זיי געהערן צו אים, צו זיי ווילן יא צו זיי ווילן נישט, ער איז ריספאנסיבל פאר זיי, און די קרבן וואס ער ברענגט ברענגט ער פאר זיי אויכעט. אפילו די קליינע קינדער שרייען חי וקיים ניין, אונז ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט דעם קרבן פסח, אונז ווילן מאכן א אייגענע, די טאטע איז ריספאנסיבל פאר זיי, און ער מאכט א קרבן פאר זיי. די זעלבע זאך מיטן יתום, די יתום איז א חלק פון ראובן, די יתום איז א חלק פון שמעון, איז ווען זיי מאכן א קרבן, מאכן זיי לכתחילה פאר אים דעם קרבן. ביי די פרוי וואס מען האט פריער געהאט, האט מען געזאגט די פרוי, איך קען נישט צווינגען מיין פרוי, איך קען נישט זאגן מיין קרבן איז אויך פאר מיין פרוי אן איר דעת, אן וואס זי וויל האבן דאס אויכעט. ביי א קינד איז אנדערשט. איז פאר דעם באמת די קינד האט באמת א קרבן פסח סיי פון ראובן און סיי פון שמעון. נאר יעצט וויבאלד כ'קען דאך נישט גיין עסן פון צוויי קרבנות, מוז ער מחליט זיין גיי איך מיט ראובן אדער גיי איך מיט שמעון, איינס פון זיי מוז ער מבטל זיין. דאס קען ער טון בשעת'ן סדר. אבער די קרבן איז גע'שחט'ן געווארן, אוודאי ווען ראובן האט גע'שחט'ן האט ער גע'שחט'ן פאר דעם יתום, די זעלבע זאך שמעון ווען ער האט גע'שחט'ן אוודאי האט ער גע'שחט'ן פאר דעם יתום, און דער יתום באמת האט צוויי קרבנות וואס זענען גוט פאר אים, נאר איך קען נישט גיין עסן פון צוויי קרבנות, איך קען נישט האבן אזא זאך בשעת איך זיץ ביים סדר האבן צוויי קרבנות, פארדעם מוז איך מחליט זיין, גיי איך מיט ראובן אדער גיי איך מיט שמעון, אבער מיט א ברירה אז הוברר הדבר למפרע, מיט דעם האט עס נישט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, שה לבית, מלמד שאדם מביא ושוחט על ידי בנו ובתו הקטנים, אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, פון דעם וואס איך זאג שה לבית, לערן איך ארויס פון דעם אז דער טאטע קען מוציא זיין זיינע קינדער, זיינע קליינע קינדער, זיין זון, זיין טאכטער, אז ער מאכט א קרבן, אטאמאטיש זענען זיי א חלק פון אים. ועל ידי עבדו ושפחתו הכנענים, אויך די עבדו די שפחה הכנענים, זיי זענען אויך אטאמאטיש א חלק פון דעם פון דעם באלעבאס, ער מאכט א קרבן, האט ער זיי אינזין, און זיי געהערן אטאמאטיש צו אים, צו זיי ווילן יא צו זיי ווילן נישט, בין מדעתן בין שלא מדעתן. האבן מיר דא קליינע קינדער, אדער האבן מיר דא כנענים, זיי זענען אטאמאטיש א חלק פונעם טאטן. אבל אינו שוחט על ידי בנו ובתו הגדולים, זאגט אבער די ברייתא, פאר דיינע גרויסע קינדער, דארטן ארבעט עס נישט אזוי, ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, דארטן ארבעט עס נישט אזוי, ועל ידי אשתו, ביי זיין ווייב ארבעט עס אויך נישט, אלא מדעתן, דארטן מוז ער האבן אז זיי ווילן טאקע זיין א חלק פון אים. ביי די קליינע קינדער, ביי די כנענים, דארט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, צו זיי ווילן יא צו ווילן נישט איז אירעלעווענט, זיי זענען א חלק פון דיך, זיי קומען אויטאמאטיש מיט דיך, און דיין קרבן איז זייער קרבן. מה שאין כן ביי גדולים, אדער ביי עברים, דארטן איז די הלכה אנדערש, ביי גדולים, ביי עברים, ביי דיין ווייב, זיי מוזן מסכים זיין, זיי מוזן זיין לדעתן, זיי מוזן זאגן אז אונז ווילן מיר האבן א חלק פון דיין קרבן, און דאס גייען מיר שוין זען באלד, ווי אזוי מוזן זיי דאס זאגן? מוזן זיי קלאר זאגן? קענען זיי פשוט בלייבן שטיל? דאס וועלן מיר באלד זען. זאגט די גמרא תניא אידך, אונז האבן א צווייטע ברייתא, וואס די צווייטע ברייתא גייט איבערזאגן די זעלבע זאך נאכאמאל, לא ישחט אדם על ידי בנו ובתו הגדולים, פאר די גרויסע קינדער קענסטו נישט מאכן, דו קענסט זיי נישט צווינגען זיי מוזן זיין א חלק פון דיין קרבן, ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, פאר די עברים די זעלבע זאך, נישט אויטאמאטיש ווערן זיי א חלק פון דיין קרבן, ועל ידי אשתו, און נישט זיין ווייב אויך נישט, אלא מדעתם, ביי זיי מוז עס זיין מדעתם, און מ'וועט זען וואס מדעתם מיינט. אבל שוחט הוא על ידי בנו ובתו הקטנים, אבער פאר די קליינע קינדער קען איך שעכטן, און אויטאמאטיש זענען זיי א חלק פון מיין קרבן, ועל ידי עבדו ושפחתו הכנענים, אדער פאר די כנענים, ווייטער זיי זענען אויטאמאטיקלי זענען א חלק פון מיך, ווען איך מאך מיין קרבן אויטאמאטיש געהערן זיי צו מיר. בין מדעתן בין שלא מדעתן. לייגט די ברייתא צו און זאגט די ברייתא וכולן ששחטו ושחט רבן עליהן יוצא בשל רבן. די אלע, טאמער זיי זענען געגאנגען שעכטן א אייגענע קרבן, זיי האבן מחליט געווען, אונז ווילן האבן א אייגענע קרבן. און יעצט די רבן, ער האט אויך געמאכט א קרבן, איז די הלכה איז וכולן ששחטו זיי האבן געשחטן ושחט רבן עליהן, און רבן זי האט אויך געמאכט א קרבן פאר זיי, יוצאין בשל רבן, גייען זיי מיטן האר, ואין יוצאין בשל עצמן, די קרבן וואס זיי האבן געמאכט, דאס איז גארנישט ווערט, חוץ מן האישה שיכולה למחות, חוץ פון די פרוי וואס זי קען מוחה זיין, זי זאגט ניין, איך וויל האבן מיין אייגענע קרבן, אויב אזוי די קרבן וואס זי האט יעצט געברענגט, ווען זי געגאנגען שעכטן אייגענע קרבן, דעמאלס זי עסט איר אייגענע קרבן. איז ביז יעצט פשט איז לכאורה האט מען געזאגט אזוי, וכולן מיינט די גאנצע ליסט, די פרוי זי טאקע זי קען ברענגען איר אייגענע קרבן, ווען זי קומט צום סדר נאכט מיט איר אייגענע קרבן עסט זי פון איר אייגענע קרבן, אבער וכולן, די קטנים, די כנענים, די גדולים, די עברים, לכאורה זיי זיי האבן א אייגענע קרבן, עסן זיי ווייטער פון רבן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי שנא אישה? פארוואס איז די פרוי אנדערש ווי די גדולים? וואס איז די פרוי אנדערש ווי די עברים? וואס הייסט וכולן? אונז האבן דאך פריער געזאגט אז די גדולים אדער די עברים, כ'מוז האבן זייער אקעי אז זיי ווילן מיטמאכן מיט מיין קרבן. איז וואס הייסט וכולן, די אלע, טאמער זיי האבן געברענגט א אייגענע קרבן, קענען זיי נישט עסן פון זייער אייגענע קרבן, נאר אטאמאטיש באלאנגען זיי צו רבן. וואס הייסט? די קטנים פארשטיי איך, די כנענים פארשטיי איך, אבער אלע זענען אזוי? אמר רבא זאגט רבא ביסטו גערעכט, אישה וכל דדמי לה, וואס איך האב געמיינט צו זאגן מיינט נישט אישה מיינט נישט נאר די פרוי, נאר וכל דדמי לה, די גדולים, די עברים, זיי זענען אלע אז זיי קומען צום סדר מיט זייער אייגענע בהמה און זאגן דאס איז אונזערע קרבן, גייען זיי נישט אויטאמאטיש צו רבן, ניין, זיי קענען עסן זייער אייגענע קרבן. דער קטן, דער כנעני, אז ער קומט צום סדר מיט זיין אייגענע קרבן, אבער רבן האט זיי האט זיי אינזין געהאט, זייער האר, זייער טאטע האט זיי אינזין געהאט, פארשטייט זיך מוזן זיי עסן מיט זייער טאטע, מוזן זיי עסן מיט זייער האר, ווייל דער קרבן וואס זיי האבן דא אליינס געברענגט איז גארנישט. מה שאין כן ביי גדולים, אדער ביי עברים, אדער ביי אישה, דארטן אז זיי קומען זייער אייגענע קרבן, אוודאי קענען זיי עסן פון זייער אייגענע קרבן. איז פרעגט די גמרא יעצט אזא קשיא, ווי מיר שטייען יעצט זעט אויס אזוי, די קטנים, די כנענים, זיי באלאנגען אייביג צום טאטן, צו זייער בעל הבית, זיי האבן בכלל נישט קיין ווארט צו זאגן ניין אונז ווילן נישט האבן קיין שייכות צו דיך, אוטומעטיקלי ווען זייער טאטע זייער בעל הבית מאכט א קרבן, ווערן זיי אינקלודעד. דאס איז איין גרופע. שפעטער האב איך די גדולים, איך האב די עברים, איך האב די פרוי, וואס דארטן, כדי די טאטע, די מאן, די האר זאל קענען שעכטן פאר זיי, מוזן זיי זאגן, יא, ס'איז מדעתם, דאס הייסט זיי מוזן זאגן, יא, מיר ווילן האבן א חלק אין דיין קרבן פסח, און דווקא ווען זיי זאגן אונז ווילן האבן א חלק פון דיין קרבן פסח, ס'איז מדעתם, דעמאלטס קומט מען צום סדר, קענען אלע עסן פון איין קרבן פסח. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הא גופא קשיא, וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט איז באמת הא גופא קשיא, פארוואס? ווייל אמרת, ערשט האסטו מיר געזאגט, חוץ מן האישה שיכולה למחות, קומסט מיר זאגן אזוי, אז זאלסטו וויסן אז ווען מען קומט צום סדר נאכט, די מאן, די טאטע, די האר האט געמאכט א אייגענע קרבן, שפעטער קומט די פרוי, און ווען מען זאגט יעצט פרוי מיינט מען נישט נאר א פרוי, מיינט מען וכל הנלווים אליו, די גדולים, די עברים, מען קומט דא מיט אן אייגענע קרבן, די טאטע האט א קרבן, וואס ער האט געשחט'ן פאר זיין פרוי, און שפעטער האסטו די פרוי, זי קומט אריין מיט איר אייגענע קרבן. האבן געזאגט די הלכה איז, די פרוי קען עסן פון איר אייגענע קרבן. פארוואס? ווייל מפני שהאישה יכולה למחות, ווייל זי איז בכח צו זאגן, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיין קרבן, איך וויל נישט עסן מיט דיך, איך וויל האבן מיין אייגענע קרבן. זעט מען דאך פון דא, די גמרא'ס סיבה זאגט אזוי, פארוואס קען די פרוי קומען מיט איר אייגענע קרבן? פארוואס? ווייל מפני שיכולה למחות, זי איז נישט אזוי ווי דער קטן, זי איז נישט אזוי ווי דער עבד כנעני, וואס ער קען בכלל גארנישט זאגן, צו ער זאגט יא צו ער זאגט ניין מאכט נישט קיין שום חילוק, די פרוי איז אנדערש, מפני שיכולה למחות. זאגט די גמרא אזוי, טעמא דמחי, די גאנצע סיבה וואס איז די כח פון די פרוי איז, מפני שיכולה למחות, דאס איז די חילוק צווישן די פרוי מיטן קטן. לאמיר עס אביסל בעסער צונעמען. אין אמת'ן אריין איז דאס די איינציגסטע חילוק צווישן די פרוי מיטן קטן? באמת איז דא נאך א חילוק. ביי די פרוי, כדי זי זאל זיין א חלק פון איר מאנ'ס קרבן, מוז זי זאגן יא, מאן לעבן איך וויל האבן דיין קרבן פסח. אויב בלייבט זי שטיל, זי זאגט נישט קיין ווארט, לכאורה הייסט עס נישט דעתה, אויב אזוי קען זי נישט גיין מיטעסן מיטן מאנ'ס קרבן. נאר וואס, אז זי זאגט גארנישט, איז ווייס איך נישט וואס זי זאל טון. אז זי זאגט יא איך וויל עסן מיט דיך, זי ס'איז ממש מדעתה, דעמאלס טאקע קען זיין מעג זי עסן מיט איר מאנ'ס קרבן. מה שאין כן אויב זי בלייבט שטיל, אוודאי קען זי נישט עסן מיטן מאנ'ס קרבן. לאמיר עס אבער פארגלייכן צו קטנים, ווען קטנים בלייבן שטיל, אוודאי זענען זיי יא א חלק פון די מאנ'ס קרבן. איז פארוואס ווען כאפט אן די גמרא זאגן, זאלסטו וויסן, די פרוי ווען זי קומט מיט איר אייגענע קרבן, האט זי עפעס א מעלה, דו ווייסט וואס איר מעלה איז, מפני שיכולה למחות. איין מינוט, זי האט נאך א מעלה, אז אויב בלייבט זי שטיל, איז זי אויך נישט קיין חלק פון די מאנ'ס קרבן, מה שאין כן די קטן, אויב בלייבט ער שטיל, אוודאי איז יא א חלק פון די מאנ'ס קרבן. אבער די גמרא זאגט דאס נישט, די גמרא זאגט די כח פון די פרוי, דו ווייסט פארוואס ווען זי קומט צום סדר מיט איר אייגענע קרבן, זאלסטו וויסן עסט זי פון איר אייגענע קרבן, מפני שיכולה למחות. זעסטו דאך פון דא אז כדי זי זאל זיין אקעגן די מאן, כדי זי זאל קענען עסן פון איר אייגענע קרבן, מוז זי טאקע זאגן, זאלסט וויסן איך בין מוחה, איך וויל נישט עסן מיט דיך. אבער זעסטו דאך פון דא ווי אזוי עקסקלוד זיך די פרוי פון איר מאנ'ס קרבן, און ווייטער ווען מ'רעדט פון די פרוי מיינט מען נישט נאר די פרוי, מיינט מען די גדולים, מיינט מען די עברים, ווי אזוי עקסקלודן זיי זיך פון די מאנ'ס קרבן, ווי אזוי עקסקלודן זיי זיך פון די טאטע'ס קרבן, ווי אזוי נעמען זיי זיך ארויס פון די בעלים'ס קרבן, איז נאר מיט'ן מוחה זיין, אבער אויב בלייבן זיי שטיל, אדער אויב זאגן זיי יא, איז דאס ממש די זעלבע זאך, און אפילו זיי האבן נישט געזאגט יא, נאר זיי פשוט בלייבן שטיל, זענען זיי ווייטער א חלק פון די מאנ'ס קרבן. לכאורה דאס שטימט דאך נישט, ווייל טעמא דמחי, יעצט האסטו מיר דאך מדייק געווען, די איינציגסטע וועג וואס די פרוי נעמט זיך ארויס פון איר מאנ'ס קרבן, איז נאר ווען זי איז מוחה, אבער הא לא מחי, אבער אויב זי איז נישט מוחה, נאר וואס זי בלייבט שטיל, דאס איז פונקט אזוי ווי ווען זי זאגט יא, און נפקא בשל בעלה איז זי יוצא מיט איר מאנ'ס קרבן. דאס הייסט, יעצט האבן מיר געמאכט דא א דיוק און מיר שטייען אזוי, דער קטן, דער כנעני, כדי ער זאל זיין א חלק פון די מאנ'ס קרבן, קען ער פשוט בלייבן שטיל, אדער זאגן ניין, אדער זאגן יא, עס מאכט נישט קיין שום חילוק, ער ווערט א חלק פון די מאנ'ס קרבן. די גדולה, די עברי, די פרוי, כדי זי זאל זיין א חלק פון די מאנ'ס קרבן, האט זי צוויי וועגן, אדער זי בלייבט שטיל, אדער זי זאגט יא איך וויל זיין א חלק פון דיין קרבן. די איינציגסטע וועג וואס זי נעמט זיך ארויס פון איר מאן, איז מיט'ן זאגן איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דיך, איך וויל מאכן מיין אייגענע קרבן, צו איך וויל גיין מיט א צווייטן מענטש, דאס איז די איינציגסטע וועג ווי די פרוי נעמט זיך ארויס. לכאורה אבער, דאס שטימט נישט וואס אונז האבן געלערנט אין די ברייתות. פארוואס אין די ברייתא האבן מיר דאך געלערנט, והא קתני רישא, ולא על ידי אשתו, אלא מדעתן. אונז האבן פריער געלערנט אז די ברייתא האט געזאגט ווי אזוי קען איך אינקלודן מיין פרוי, דאס מיינט נאר מדעתן. און וואס מיינט מדעתן? אז זי זאגט יא, איך וויל מיטמאכן מיט דיך. אבער הא סתמא לא נפקא, אבער אויב בלייבט זי שטיל, לכאורה איז נישט קיין חלק פון די מאנ'ס קרבן. אויב אזוי פרעגט די גמרא הא גופא קשיא. לאמיר עס נאכאמאל קורץ איבערגיין. ס'איז דא דריי מדריגות דא. די נידריגסטע מדריגה איז פשוט, כ'בלייב שטיל, כ'זאג נישט קיין אות אחת. און יעצט פיגער אוט יורסעלף, בין איך יא א חלק פון דיר, בין איך נישט קיין חלק פון דיר. די צווייטע מדריגה איז, איך זאג יא, איך וויל האבן א חלק פון דיין קרבן פסח, איך וויל מיטמאכן מיט דיך. די דריטע מדריגה איז, זאג ניין, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, איך מיט דיך זעמיר נישט צוזאמען. איז געשטאנען די ברייתא אזוי, די קטנים, ס'גייט מיר נישט אן וואס זיי זאגן, צו זיי זענען שטיל, צו זיי זאגן יא איך וויל זיין א חלק פון דיך, צו זיי זאגן ניין איך וויל נישט זיין קיין חלק פון דיך, קטנים מיט כנענים גייען אייביג צום טאטן צום האר, סאו דאס איז ארויס פונעם פיקטשער. די ברייתא זאגט אונז אבער, א פרוי, אדער די אדער די עברי, אדער די די גדולים, ביי זיי די איינציגסטע וועג צו זיי אינקלודן איז מדעתם, וואס מיינט לכאורה מדעתם? די מיטלערע מדריגה, זיי זאגן יא אונז ווילן זיין א חלק פון דיך. אבער יעצט האט מען דאך מדייק געווען, די איינציגסטע וועג וואס זיי קענען זיך ארויסנעמען פונעם טאטע, איז מיט זאגן ניין מ'וויל נישט זיין קיין חלק מיט דיך, דאס הייסט אויב זאגן זיי יא, אדער אויב בלייבן זיי שטיל, איז דאס ממש די זעלבע זאך. אויב אזוי איז דאס דאך א סתירה איינס מיטן צווייטן. זאג איך בלייבן שטיל, הייסט מדעתם, דאס איז מיין אקעי פאר דיך, איך וויל טאקע האבן א שייכות מיט דיך, און איך מוז נישט גיין זאגן יא, אדער זאג איך ניין אזוי ווי ס'שטייט אין די ברייתא אז ס'מוז זיין מדעתם, וואס דאס מיינט לכאורה אז איך מוז געבן מיין שטעמפל און זאגן יא, איך וויל זיין א חלק פון דיין קרבן פסח. איז עס גענוג מיט סתם בלייבן שטיל, אדער ניין מוז איך קלאר זאגן, לכאורה דאס א סתירה צווישן די ברייתא מיטן דיוק וואס מ'האט יעצט געמאכט. ענטפערט די גמרא, מאי אלא מדעתם, זאלסט וויסן האסט געמאכט א קליינע טעות, ווען אונז האבן פריער געלערנט אז ס'מוז זיין מדעתם, זאלסטו וויסן וואס מיינט מדעתם, מיינט נישט אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט, זי מוז געבן איר הכשר שטעמפל זאגן יא, איך וויל האבן א שייכות מיט דיך, ניין דאס איז נישט אמת, נאר וואס, לאו דאמרי אין. נישט אז זי האט קלאר געזאגט יא איך וויל זיין מיט דיך, נאר וואס, אלא בסתמא, נאר פשוט אז זי בלייבט שטיל, אדער די גדול בלייבט שטיל, אדער די עברי בלייבט שטיל, בסתמא, דאס אליינס איז גענוג. לאפוקי היכא דאמר לא, וואס איך מיין צו זאגן איז, טאמער זאגט זי קלאר ניין איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, דעמאלס טאקע ביסטו גערעכט, זעמער אלע מסכים אז זי עקסקלוד זיך פון איר מאן, דער עבד עקסקלוד זיך פון זיין בעלים, די גדול עקסקלוד זיך פון זיין טאטן, אבער דאס איז נאר ווען מ'זאגט קלאר ניין איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, אבער אויב בלייבט ער שטיל, אדער אויב זאגט ער יא איך וויל האבן א שייכות מיט דיר, דאס מאכט נישט קיין שום חילוק, ס'איז די זעלבע זאך, פארדעם זאגט די גמרא ס'איז בכלל נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן. זאלסטו וויסן אז מ'איז שטיל אדער מ'זאגט יא, דאס איז א חלק וואס איך בין זיך מצטרף מיט דעם קרבן דא. ווען איז די וועג? ווי אזוי קען איך זאגן ניין איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר? דאס איז נאר ווען איך זאג א קלארע ניין. אז איך זאג קלאר איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר, דאס איז די וועג וואס די גדול, די אשה, די עברים, ווי זיי זענען זיך מוציא פון דעם קרבן. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא כולם ששחטו ושחט רבן עליהן יוצאין בשל רבן, דבסתמא, וקתני חוץ מן האשה מפני שיכולה למחות. איין מינוט, איין מינוט, כ'האב נאך איין קשיא. דו האסט מיר יעצט געזאגט אז איך האב דא א סדר נאכט, די טאטע האט אינזין געהאט די גאנצע משפחה, די פרוי האט גארנישט געזאגט, אבער ס'קומט צום סדר, קומט זי דא אריין מיט איר אייגענע קרבן פסח. האט מען געזאגט אז וואס? אז וכולן, די אלע, ס'הייסט די פרוי, די גדולים, די עברים, טאמער זיי קומען צום סדר נאכט מיט זייער אייגענע קרבן, האט מען געזאגט, עסן זיי פון זייער אייגענע קרבן, מפני שיכולים למחות. איין מינוט, האבן זיי טאקע עפעס געזאגט? זענען זיי געקומען פאר פסח זאגן פאר'ן טאטן, ניין מיר ווילן נישט זיין קיין חלק פון דיך? ניין, זיי זענען פשוט געבליבן שטיל. און נאך אלץ זאג איך, זיי זענען יוצא מיט זייער אייגענע קרבן. איין מינוט, כ'האב דאך געמיינט, ווען איינער איז שטיל, איז דאס זיין הסכמה צו זאגן יא, איך וויל טאקע מיטמאכן מיט דיך, אזוי האסטו מיר יעצט מסביר געווען. איז פארוואס ווען זיי קומען אריין מיט זיינע אייגענע קרבן, זאגסטו מיר איין מינוט, דאס איז א גוטע אייגענע קרבן, זיי עסן פון די אייגענע קרבן. איין מינוט, ערב פסח זענען זיי געבליבן שטיל. אויב אזוי, אז זיי זענען געווען שטיל דעמאלס, איז דאס דאך זייער הסכמה צו זאגן יא, מיר ווילן יא מיטמאכן מיט דיך. ווי אזוי קען זיין ווען זיי קומען צום סדר קענען זיי עסן פון אייגענע קרבן? אמר רבא אויף דעם ענטפערט רבא א פשוט'ן תירוץ, כיוון ששחטו אין לך מיחוי גדול מזה, זאלסטו וויסן, ווען זיי זענען געקומען מיט זייער אייגענע קרבן צום קרבן צום צום פסח טיש ביים סדר, איז דאס די גרעסטע הוכחה, איז דאס די גרעסטע וועג פון מוחה זיין צום טאטן זאגן, מיר ווילן נישט זיין קיין שייכות צו דיך. אוודאי טאמער מען בלייבט שטיל, אדער אוודאי טאמער זיי זאגן יא, ווערן זיי א חלק פון טאטנ'ס קרבן. אבער אויב זענען זיי געקומען מיט א אייגענע קרבן, איז דאס כאילו זיי שרייען חי וקיים, מיר ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, מיר ווילן עסן אונזער אייגענע קרבן פסח. אז זיי שרייען קלאר און זיי זאגן מיר ווילן האבן אן אייגענע קרבן פסח, אוודאי עסן זיי פון זייער אייגענע קרבן פסח. איז דאס נישט קיין קשיא וואס דו פרעגסט מיך, אה וויאזוי קענען זיי עסן ביים סדר נאכט פון זייער אייגענע קרבן פסח? תירוץ איז פשוט, אז איך בין מוחה, אז איך זאג איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר, אוודאי עסן זיי פון אייגענע קרבן. ווי האבן זיי מוחה געווען? איך וועל דיר זאגן ווי זיי האבן מוחה געווען, מיטן גיין שעכטן די אייגענע קרבן, דאס איז די גרעסטע הוכחה, דאס איז די גרעסטע מחאה וואס זיי קענען מאכן אקעגן טאטן. פארדעם, די פרוי, די גדולה, די עברים, קענען זיי מאכן א אייגענע קרבן פסח, און די אייגענע קרבן פסח איז מיט דעם זענען זיך מוציא פונעם טאטע'ס קרבן. איז ווייטער צו קלאר מאכן נאכאמאל, דער קטן, ער קען זאגן וואס ער וויל ביז איבערמארגן, ס'גייט נישט אן וואס ער זאגט, די קטן מיט די כנענים, זיי קענען שרייען חי וקיים מיר ווילן נישט האבן קיין שייכות צו דיר, אייביג גייען זיי צום טאטן גייען זיי צו זייער באלעבאס. די גדולה, די עברי, אדער די אשה ווענדט זיך, אז זיי זענען פשוט שטיל, אדער זיי זאגן יא מיר ווילן האבן א שייכות צו דיך, אוודאי געהערן זיי צום טאטן, צו זייער באלעבאס, צו זייער צו זייער מאן, דאס איז קלאר. אויב זאגן זיי קלאר ניין, מיר ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, אוודאי קענען זיי נישט עסן מיטן טאטן. זיי האבן קלאר געזאגט ניין. וואס איז טאמער זיי קומען זייער אייגענע קרבן, זענען געבליבן שטיל, אבער למעשה ברענגען זיי זייער אייגענע קרבן, זייער פעולה ווייזט זיי ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט דעם, אויף דעם זאג איך די זעלבע זאך, דאס איז די גרעסטע מחאה וואס זיי קענען מאכן, און פאר דעם ווייטער קענען זיי נישט עסן קיין קרבן פסח מיט זייער טאטע, מיט זייער מאן אדער מיט זייער באלעבאס. ענדיגט די גמרא צו, עבד של שתי שותפים, געשטאנען אין די משנה אז א עבד פון צוויי שותפים קען ער גארנישט טון, ער קען נישט עסן ביי ראובן און נישט ביי שמעון, כאטשיג ראובן האט באמת אינזין געהאט זיין עבד, כאטשיג שמעון באמת האט אינזין געהאט זיין עבד, נאר יעדער נאר האט נאר אינזין די חלק פון מיין קנעכט וואס באלאנגט צו מיך, איך האב דאך אבער א שותף, דעם חלק האב איך דאך נישט אינזין געהאט, אויב אזוי קען ער קיינמאל נישט עסן. פרעגט די גמרא, רמי ליה רב עינא סבא לרב נחמן, תנן, אונז האבן געהאט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, עבד של שני שותפים, לא יאכל משל שניהם קען ער נישט עסן פון צוויי. דאס האבן מיר יעצט געלערנט. והתניא אבער אונז האבן דאך יא געלערנט א אנדערע ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, רצה מזה אוכל, רצה מזה אוכל, ער קען זיך אויסוועלן. דער עבד האט צוויי בעלי בתים, קען ער גיין אדער צו ראובן, קען גיין צו שמעון. איין מינוט, אונז האבן דאך יעצט געלערנט אז ער קען נערגעץ נישט גיין. דא האב איך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר, אה, קען גיין צו ראובן, קען גיין צו שמעון, קען זיך אויסוועלן. אמר ליה האט אים געזאגט עינא סבא, האט אים גערופן ביים נאמען כאילו עינא סבא ואמרי לה פסיא חמא, אדער דעם מיט די שווארצע קליידער וואס האט געמיינט צו זאגן ביסט אזוי עוסק מיט תורה, האסט נישט קיין צייט צו וואשן דיינע קליידער זיך צו טוישן, נישט פשט אלס בזיון, נאר אלס כבוד, ביסט אזוי איינגעלייגט אין תורה, האט מען געגעבן אזא נאמען. האט אים געזאגט מיני ומינך תסתיים שמעתא, אונז צוזאמען קען מען פארענטפערן די קשיא, מתניתין בדקפידי אהדדי, ברייתא דלא קפדי אהדדי. אונזער משנה רעדט זיך אין א פאל וואס די צוויי שותפים איז יעדער איז מקפיד אויפן צווייטן, איך פארגין דיך נישט דו פארגינסט מיך נישט, פאר דעם קומט אויס די עבד איז אויסגעשפילט פון אלע זייטן. און די ברייתא זאגט די עבד קען זיך אויסוועלן גיין צו וועם ער וויל, קען ער גיין צו דעם קען ער גיין צו דעם, רעדט זיך צוויי שותפים פארשטייען זיך, זיי האבן זיך ליב איינעם דעם צווייטן, איז איך קען באשטיין מיין עבד זאל עסן ביי דיך, דו קענסט באשטיין מיין עבד זאל עסן ביי זיך, ווי ווי יעדער איינער קען באשטיין אז דער עבד זאל עסן ביים צווייטן, איז מוז ער דא אפמאכן, וויל ער גיין צו ראובן, וויל ער גיין צו שמעון, און איינער פון זיי קען שעכטן פאר אים. אבער ווילאנג זיי פארשטייען זיך און ער זאגט יא איך קען באשטיין, געזונטהייט קען זיי מאכן. דאס איז דער חילוק צווישן די משנה מיט די ברייתא.